Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan yio̱w jɛ kɛ jɛ kɛ social media, kɛ Facebook, banɛ focus kɛ Facebook. Ti mi go̱r ɔ bi la lɛt gua̱a̱th ɛmɛ mi dɔ̱ŋ di ji̱ jak kɔ bi yio̱w bi kɛ jɛ kɛ jɛ, 'cause mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee raan dee yio̱w dee kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ social media. Mi ti kɛ page gua̱a̱th ɛmɛ kä dɔ̱ŋ go̱r jɛn ɔ bi yio̱w bi kɛ mɛk, tëëkɛ requirement ti go̱rɛ kɛ ji̱, tëëkɛ ti go̱r kɛn ɔ bi la̱t puɔ̱nydu. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kä jɛn ŋi̱i̱cä mɛni duɔ̱p dan der yio̱w der kɛ jɛ kɛ jɛ kä Facebook du. Go̱rɛ jɛn ɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ cuany. Kɔ mi tëë mi ci bi rɛy gua̱a̱th mɛ bɛ cua mal a cupɛ kɛ ji̱. Ɛ kä jɛn listen mɛ, bɛ jɛ nyuɔth yɛ duɔ̱p dan der raan der yio̱w der kɛ jɛ kɛ jɛ kä social media, you know. Mɛ nhiam mɛ go̱rɛ bi la̱t gua̱a̱th mɛ go̱rɛ jɛn ɔ bi wee kä page du. Mi ci wee kä page du bi wee kä dashboard, okay? Bi wee kä page du. Mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ der page der jɛ kɛ jɛ di nyuɔth bä ɛnɔ dee kɔn kulɛ luny jɔk. Guayɛ. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱nɛ mɛ ɛ wer kä profile ɛmɛ gua̱a̱th ɛn mi profile. Kɛ go̱o̱rɛ jɛn ɔ bɛ ji̱ luɔc jɔk ɛmɛth kɛ ɔ bi kulɛ ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p dan der ben kɛ jɛ kä page gua̱a̱th ɛmɛni. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ profile wer kä profile. Yɔ mi ci thuɔ̱k ci ben kä profile gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ ɛ lo̱ ti kä profile. Next thing mi bi lɛl bi cu wä nhial ɛnɔ kä jɛn nɛmɛ mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ. Bi cu wee kä page du, bi page bi cu select. Cɛ tämɛ page dee ji̱n cɛ select gua̱a̱th ɛmɔni. So mi ci page dee select bɛ kɔn nuŋ nɛmɛ mi nɛn kɔn mɛn gua̱a̱th ɛmɛni la page du. Imagine jɛn page du nɛmɛ already ci ben kä page du. Okay? Mi ti kä page du gua̱a̱th ɛmɛ bi nyuɔk ɛ wee ni kä mi naan cɛ lar kɔn kä mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ɛ dashboard, professional dashboard. You know, mi dul wee profile ŋuɔ̱t bä bi wee kä professional dashboard. But gua̱a̱th mɛ go̱r kɔn ni jɛn ɣöö banɛ page dan ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi dee jɛ monetize ba yio̱w ba kɛ jek thi̱n kiɛ ca jɛ dee monetize. Tëëkɛ requirement ni ti dɔ̱ŋ dee thil kä ji̱ right now kä page du. But mi thilɛ kɛ yio̱w bi kɔn ɛ nɛn kä mi tekɛ thi̱n bä bikɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö ka thi̱n. Wanɛ kä mɛn banɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan ɛnɔ derɛ page dɛ derɛ jɛ monetize kɛ jɛ. Tuanyɛ ɛn professional dashboard ɛmɛni. Right now ci kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ti bi kɔn ŋa̱c kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ti̱ti̱, ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni, ti kɔn kɛ home, kɛ insight, kɛ content, kɛ monetization, kɛ engagement. Kä ti tëëkɛ ti go̱r kɔn kɛ thi̱n in ɣöö bi kɔn kɛ la lät, you know. Insight bi nyuɔ̱th ta̱a̱ dan ɛn ku page ku perform kɛ jɛ, content kɛ video ni kɔn ti ci la rɛc. Mɛn go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn bi kɔn focus thi̱n mi ci lɛl ɛ monetization gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn ji̱n bɛ go̱r ɛ jɛ bi wee kä monetization, kɛ bi requirement tin go̱r ɛ kä ji̱, bi kɔn ɛn kiɛ tin kɔn tin bumi kɛn ɛlɔ̱ŋ. You know, go̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Bä yɛ la̱r mi dɔ̱diɛn bä mi gɔaa bä mi bia wä liŋ bä kä jɛn mɛn tuanyɛ monetization du. Right now ci kɔn ben kä mɛn kulɛ gɔaa ni jɛn go̱r kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Monetization mi ci tuany tëë mi bɛ la̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë kɛ diɔ̱k ti very important kiɛ ŋuan, okay? Gua̱a̱th ɛmɛ ni tini diɔ̱k thi̱n, so thilɛ star. Mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ, of course, canɛ tuŋni kä mi nhiam. Go̱r kɛ jɛ, go̱r mi cɔal kɛ subscription, go̱r kɛ nɛmɛ mi cɔal kɛ content monetization, go̱r kɛ nɛmɛ mi cɔal kɛ storefront ɛn. But ti ci kɛn kɔn in very important ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ, mɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱r yɛ. Cikɛ very important ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th. Mɛn la very important ɛlɔ̱ŋ mɛn go̱r kɔnɛ, nɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ, ɛ content monetization. So nɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛn ɛ diaal. So mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö nɛmɛ thilɛ kɛ jɛ kä ji̱ right now, bi go̱r ɣöö ɛn ɣöö bi lät kɛ kui̱dɛ kiɛ bi jɛ report ɛnɔ kä Facebook team. So right now mi ci content monetization ci jɛ jɛ gua̱a̱th mi tëë mi bi la̱t. Ɛn mi go̱r kɛ kä ji̱ ɛn ɛ tin kɔn tin la ji̱ Facebook kä kiɛ Facebook team. Kɛ bi kulɛ la ram mi bi qualify kɛ ji̱ requirement mɛ. These are the requirement tin go̱r kɛ, kiɛ tin go̱r kɛ ni wä bi la̱t. A bi content monetization bi jɛ tuany. Mi ci tuany tëëk mi bi no̱o̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, how content monetization work, okay? Content monetization beta. We are actively working to expand access and make the program available to more creation soon. So, gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi bi nɛn mi gua̱a̱th mi bi nɛn. Ca jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, get notification, get notified when you can join. Wa ji̱n di yɛ tuany mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dee dundu, ɛnɔ dee jɛ, kiɛ dee ji̱ ja̱ŋ monetization cäŋ danɔ cɛ cop. Tëëk mi bi yɛn rɔm gua̱th mɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl, very important. Ala go̱rkɛ jɛn ɣöö page du puɔ̱nydu ji̱ ram mɔmɔ mi tekɛ page ɔ. Page du go̱rkɛ jɛn ɣöö bɛ tekɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Okay, cɛ bi tekɛ pɛth, bɛ tekɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Ɛnɔ kɛ ta̱a̱ danɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ kulɛ accept kɛ jɛ. Kä bi video ti ŋuan bikɛ la rɛc. Kɛ go̱rkɛ ji̱n ɣöö ji̱n bɛ tekɛ viewer kiɛ watch hour ti go̱rɛ kä ji̱. A mi ni nyuɔth yɛ gua̱a̱th mɛ bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ watch hour ti cop kɛ di go̱r kɛ mɔ kä ji̱ ji̱ ram mɔ mɔ. Mi wa kɛ overview gua̱a̱th mɛ, kä ci kɔn ben thi̱n, let me get back a little bit. Can lo jɔk mɛth kɛ insight. Kɛ inside gua̱a̱th mɛ tëë ti bi kɔn nɛn gua̱a̱th right now thil video mi cä la rɛc. Ɛnɔ mi tëë video cä la rɛc kui̱ kä but thil ti ŋuan ti nyuuth ɛn gua̱a̱th mɛ ɛn tämɛ. Kä tin kɔn cä la rɛc so i̱ nyin that go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi dhil tekɛ video ni ŋuan bä la rɛc. Ɛ nyin gua̱a̱th ɛmɛ bi nyuɔth ɛnɔ mi tëë kɛ yio̱w ti jek dɔ̱ŋ ya ri monetize but no thil mi ca monetize engagement bä nyuth ji̱ ɛn ɣöö ni tin kɔn tin ci interact kiɛ ca ruac ce̱tkɛ reaction ni comment ni kä video ni ku kiɛ kä tin kɔn kiɛ kä thur ni ku bɛ kɛ nyuɔth gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ wi̱i̱ ni kä audience ni ku ni tin kɔn in guic kɛ video ni ku kɛ ji̱ wi̱c in diɛn and all that things bɛ kɛ nyuɔthi kä tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Okay, ciɛn tämɛ right now thilɛ inside gua̱a̱th ɛmɛ thil ni ti mɔ ti nyuuth ɛ kɛ ko kanɛ promote ɛn page ɛmɛ. So canɛ kulɛ jɔk wanɛ kä monetization nyɔk min go̱o̱r kɔnɛ. Subscription diɛ jɛ cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Ɣöö dee raan derɛ subscribe kä ji̱ derɛ ji̱ amoc kɛ yio̱w kɛ pay kɛ bi content ti gɔp yɛ kula läth rɛc bɛ kul wi̱i̱ a jek ɛn ɛmɛ kɛl. Nɛmɛ ɛ content monetization danɛ cɛ la̱r yɛ gua̱a̱th mi kɛ mi cual store front ɛn earn money by offering videogram, custom videos from you to fan. Dɔ̱ŋ dee video jek dee ra jek raan dee ji̱ moc kɛ yio̱w nɛmɛni. So it doesn't matter kä right now. Mi la mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ mi cɛ lɛl content monetization gua̱a̱th mɛ subscription bɛ tuny kɔn. Subscription gua̱a̱th ɛmɛni mi ji̱n ram mɔ ca accept deri, I mean mi go̱r yɛn ba ji̱ invite then ɔ bi lim ni jɛ dee notify mi deri lar. But kui̱c ɛmɔ ko right now page mɔ ka̱n rɛl kä cɛ notify cɛ bi tuɛny right now 'cause yuɔth jɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä gua̱a̱th ɛmɛni. Mi kɔn kä content monetization cɛ kɔn jiök nɔ nɛnɛ get notified when you can join. So nɛmɛ ɛ very important mi yɛ ji̱ ram interested kä this project kä lat kɛ mɔ gua̱a̱th mɔ ko deri yu deri kɛ jek. Bi cɛ lɛlɛ notify mi bi ɛ tuany. Okay. So ɛn mɛ go̱r jɛn ɔ deri guɔ̱r ɛn ɔ ko ɛ mi gɔaa kä ji̱. So right now ti ti kɛn ɛ very important in kɔn deri la lɛt ɛlɔ̱ŋ kiɛ deri ŋa̱c gua̱th dan go̱r jɛn ɔ dee page dee jɛ monetize. Mi ti kɛ thiec gua̱a̱th mɛ kɛ duɔ̱p dan deri jek kɛ jɛ go̱r ɛn ɔ just bi comment gua̱a̱th mɔ ba video mi guic lɔc jɛn ɔ dee lat ba jɛ lat. Banɛ mɛ duɔ̱p dan deri ŋa̱c kɛ jɛn ɔ kɛ ŋuni go̱rɛ kä ji̱ mɔni subscription ɛ thi̱n, content monetization ɛ thi̱n, ɛ wi̱i̱ni kɛ star ɛn banɛ nyɔk jek ɛnɔ kä mi dee diɛn bia tekɛ mal.